Lagi e mama le soifua maua o le tatou atunuu i le amataga o lenei foi vaiaso fou. Alo mai e se faaopoopoga le tautua masani a le siufofoga o le laumua mai i Samoa tauala i ana talavou. Ua tali mai le Faalapotopotoga Suesuega Faasaienisi a le atunuu le SROS e faatatau se tusitusiga sa i le nusipepa le Observer i le vaiaso na tea nei, o lo o faaulutala i le aafiaga o le Matagaluega o Leoleo mai le vaega le SROS. Ua faamanino le vaega o suesuega faasaienisi e le o talafeagai nisi o tuuaiga e faapea ua faatuai a latou galuega i le tuai ona maua mai o faaiuga o suesuega o lo o tuuina atu i fualaau faasaina ma faatuai faagaoioi ai nisi o mataupu. I le tali mai o le SROS o lo o faaalia ai, o vaega e tatau ona manatunatu ma manatua e le Matagaluega o Leoleo i lalo o nei suesuega, ua laveaiina le tele o seleni a le Matagaluega o Leoleo ina ua faatino e le SROS se suesuega, aua pe a ma le $50 Amerika le tau o le sikareti e tasi o marijuana e tuuina atu mo suesuega i atunuu i fafo, ma e faitau masina e talia ai ni faaiuga e auina mai o suesuega, a o lea ua o latou faatinoina i totonu o le lua vaiaso. Ae ua lelei foi ma vave na tuuina atu ripoti i le latou fesootaiga i le galulue faatasi ai i mataupu lenei ma le Ofisa o le Faamasinoga. O le tausaga e 2011, na saini ai se feagaiga po o le MOU i le va o le Matagaluega o Leoleo ma le Faalapotopotoga Faasaienisi a Samoa le SROS, e fesoasoani mai ai le SROS e faaaogaina o latou masini i le suesuega o mataupu tau fualaau faasaina a le Matagaluega o Leoleo. Na fesoasoani le Malo o Ausetalia i le faatupeina lea o se masini e faia ai suesuega faapitoa o mataupu nei, ma vavae ese mai loa le vaega faapitoa nei e faatino suesuega ma faatuina ai le masini lea i le nofoaga sa i ai le falemai a le Medicen i Vailima, o lo o faatino ai e oo mai i le aso. O lo o i ai le faanaunauga o le vaega o le Faalapotopotoga Faasaienisi a Samoa le SROS, ia malamalama le Matagaluega o Leoleo a o latou galulue faatasi ai. Ua i ai le fuafuaga a le Malo e pei ona faalauiloa e le Afioga i le Sui Palemia, le Afioga Tuala Iosefo Ponifasio, o le a 3 tausaga faaletupe, o le a tuu ai le 5% e faaopoopo i luga o le tau o le sikareti i tausaga taitasi. Ma e fuafuaina e atoa lelei lea 15% i le maea ai o le tausaga faaletupe 2025/2026. O oloa e auina mai fafo ma gaosi i totonu o le atunuu, ua faamauina le $30 miliona tala le tupe sa aoina mai ai i le tausaga faaletupe 2022/2023. Tusa lea ma le 80% o lea seleni sa aoina mai i oloa tau tapaa. Faailoa e le Afioga i le Minisita e ui i le tele o le tupe a Samoa e maua mai lea oloa, peitai e le o le agaga lea i le Afioga i le Minisita ma le Matagaluega ina ia faaopoopo se pasene e tele ai se tupe maua a le Malo. Peitai, o lo o fesoasoani malosi atu i le Matagaluega o le Soifua Maloloina e uunaia ai le mau tauave ia soifua maloloina ma soifua lelei o tatou tagata, ma faaitiitia le tagofia o le tapaa ua afua ai le tele o gasegase le pipisi ua aafia ai le soifuaga o tatou atunuu. I se pepa o faamatalaga mai le Matagaluega, o lo o faaalia ai o le Tulafono Tau Faaofi o le Fua Faatatau o le Lafoga o le Oloa Gaosi i Samoa, o lo o manino ai le agaga naunautai o le Malo ia soifua saoloto ma maloloina o tatou tagata. Peitai o le filifiliga saoloto e tumau pea i le tagata lava ia, aua lana filifiliga e lelei ai lona soifua ia pe leaga foi. Mo tapaa auina mai fafo, o lo o faamauina i le pepa e $256.52 i le 1000 tapaa, tusa lea ma le 27 sene i le sikareti e tasi. I le maea o le 3 tausaga faaletupe, ona siitia ai lea i le $296.90 mo le 1000 tapaa, tusa lea ua 30 sene i le sikareti e tasi. Mo fili tapaa, o lo o $272.12 i le kilo, a i le maea ai o le 3 tausaga sosoo faaletupe, ona siitia ai lea i le $316.18 i le kilo, ae mo tapaa taai, o lo o $260.12 i le kilo, ae maea ane lenei 3 tausaga faaletupe, o le a siitia ai i le $286.98 i le kilo. O le Tulafono Tau Faaofi lenei na tuuina atu e le Afioga i le Sui Palemia i le Palemene. na lagolagoina e sui faipule. O lo o i ai foi le naunautaiga o le toatele o sui faipule o le Maota ia siitia le tulaga o puipuiga ma togafitiga i le atunuu, ae faaitiitia ai foi ma tupe alu i le tele o gasegase e afua mai le tapaa o lo o saili togafiti atu i lalo o polokalame a le Malo i atunuu i fafo. O le agaga o le faamalo ma le faafetai i le Atua na faaleo e le afioaga o Tufulele i se vaega o le poloketi o le $1 miliona tala lea ua aoga tele i lo latou foi afioaga. O se vaega o lea miliona tala ua faamatuu atu ai se $60,000 e faalelei ai le vaipuna o le afioaga ma tatala aloaia ai nai loa maana taiala ma fuafuaga mo le isi 10 tausaga o lumanai. I le faagasologa ai o le faatinoga o le poloketi $1 miliona i totonu o le itumalo, ua maua ai foi le avanoa o le afioaga o Tufulele e faalauiloa ai ma le amataga o latou poloketi ua fuafuaina mo le $1 miliona mai le Malo. O le vaiaso ua mavae sa faatautaia ai le sauniga e faalauiloa ai fuafuaga alualu i mamao a le afioaga o Tufulele mo le 2023 agai atu i le 2033, faatasi ai ma le suaina lea o le eleele mo le amataina o le galuega toe faaleleia o le vaitaele mo le afioaga. Faailoa e le sui o le afioaga e tele nisi o latou atinae o lo o fia faia, ae ua ave le faamuamua le faaleleia lea o le latou vaitaele, aua e aoga mo tagata uma, aemaise o taimi o le aafiaga o le atunuu mai mala faalenatura. Ua faatulaga e le Afioga i le Alii Faamasino o le Faamasinoga Maualuga le aso 28 o le masina lenei, toe pau lea o le avanoa mulimuli ua tuuina atu i le talosaga a le Susuga Malele Paulo e saili mai ai sana loia mai atunuu i fafo atu o Samoa e pei o lona manaoga ina ua ia faailoa manino i luma o le Faamasinoga lona le talitonuina o so o se loia i totonu o le atunuu. O Malele Paulo sa tuuina atu i ai e le Faamasinoga i lalo o ona polokalame se loia e totogi e le Malo, lea na tapena ai le tamaitai loia ia Mira Lui e tulai e faaleoina lana talosaga. Peitai, na faateia le tamaitai loia ina ua tulai le Susuga Malele Paulo ma ia faailoa lona finagalo le talitonuina o loia i Samoa ma tulai ai loa le tamaitai ia Mira Lui ma faailoa loa i le Faamasinoga ua fofolo ona lima e na te le tulai loa mo le alii ia Malele Paulo. O le Susuga Malele Paulo ma le Ma'i Faiosa Sione na faamaonia se faaiuga a le Faamasinoga ua maea folasia le taupulepule ai e faaoo le maliu i le sa avea ma Palemia muamua o le atunuu. Ae o lo o talia foi se aso e aumaia ai e le Matagaluega o Leoleo ia tala pauga lea o lo o i Ausetalia e tulai i luma o le Faamasinoga i lalo lava o lea mataupu. O tala ia mai Samoa mo lenei foi amataga o le vaiaso, manuia le tatou atunuu, faasoifua ia.